Talofa lava lenei foi aso Faraile Samoa o le lona 13 o Mati. Talofa lava o tala o lenei aso Faraile mai lau leitio Polenisia. Ua saga tumutumu ai le Ofisa o le Komesina o Palota i Mulinuu i tagata e lesitala o latou suafa i lola palota ma avane ai o latou faamaoniga lata mai e talitonuina e le Ofisa o Fono Faavae a Itumalo. Talu le tala ua salalau atu i tagata e le i palota i le tausaga talu ai, ua faamagalo le faasalaga sa folafola e le Ofisa Palota mo tagata e le i oosi i le palota tele. O le aso e ta ane le 8 i le taeao ua amata ona tumu foi nofoa i fafo mai o le Ofisa Palota e mapu i ai le atunuu gasolo atu mo le aumaia o ni a latou faamaoniga o latou moni lea e omai i lea itumalo ma lea itumalo, aemaise lava mo tagata sa le i lesitalaina o latou suafa mo le palota tele 2025. Talanoa le tasi tinā talavou sa lagona lona faafefefefe e alu i mea ia, talu ne i maua o ia ona e le i lesitala ma e le i palota foi. Peitai, o ia taua foi faafetai ua faamagalo mai le sala tupe sa folafola, ae o le faamaoniga o le itumalo e palota ma nofo ai le mafuaaga o le o i le ofisa palota i Mulinuu ina ia avatu ai se faamaoniga i le ofisa o le latou fono faavae. Ua pasia i le po anapo le Tulafono o le Poloketi Atinae a Itumalo. Ua pasia ai nei lona faitauga lona tolu le Tulafono Tau Faaofi o Atinae a Itumalo i le fonotaga a le Palemene o le aso 12 o Mati 2026. Ae mai lava i le Palemene o le Fono o le aso 12 o Mati, na saunoa ai le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt ma faatu le lafo e suesue ai le Susuga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi o le Taitai o le Itu Agai, o Sui Taitai Fono Toenua Fesili Pierre Lauofo ma Lealailepule Limoni Aiafi i le fou Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou manatu ai ou te tulai i le aso lenei e fai lou leo e fai ma fofoga taumoli o le Faigamalo e faapea, Faatulaga tulaga ina ia tapu ai le mea lenei, o le toe soona lafo o ni upu le migao ma ni upu le mafaufau e faaleaga ai le Malo. Upu fou Malo. A lea tou te saunoa, e ese lava le agai, ese le taufaaleaga, ese le fou Malo. Ma e le i lalo ifo o le 200 faamaumauga ua uma ona tana ao. Ili loa le tuu loa i le mea e tuu i ai. O le maluapapa lena ma le liolioga lena e tumau ai le mamalu o le Malo ma le Palemene ma puipui ai Samoa mo le savaliga mo le lumanai. Ou te tuuina atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faamaumauga uma nei. Tuu atu i ou ao, o oe o le pao ma le pule o le Maota. Tuuina atu i le tatou Komiti Faapitoa o Amio Taualoa, lea ua matua soli pala ma malepelepe. E gata i upu e fai mai lenei itu, a o upu e fai i le atunuu. Momoli la i nifo o le Komiti Faapitoa, Power and Privilege Committee, e sailiili uma ma vaai ai le tulaga e fai faasalaga talafeagai ina ia tapu ai le mea lea. Lona lua, ua maea ona tapena uma faamaumauga uma foi nei, tuu atu i le aao o le Loia Sili a le tatou Malo, tilotilo ma vaai i le tulaga o le fou Malo, treason, ina ia matua fai ni faaiuga talafeagai i lalo o le Tulafono, taofia uma ai mea nei. Lona tolu, ua i aao o le Malo nisi o fuafuaga i le Matagaluega o Leoleo, faatulai ai taufaaleaga i Minisita o le Kapeneta, o le Afioga ia Aiono, le faletua o Vaele na tuuaia leaga i le maliu o le tama lea e sue nei po o ai. Faapena foi ma tuuina atu le Malo le faufauga e faaoo le oti ia te au. Ua tapena lelei mea na, o le a tatau loa ona ave i le mea e tatau ona fai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faatuina atu ai le lafo, I latou nei e aafia i le mataupu lenei, Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le Tofa ia Lauofo Pierre ma le Tofa ia Lealailepule, faapea ma le toavalu o Ofisa Faasalalau o lo o latou faia pea le mea lenei i le ao atoa ma le po. Tuuina atu ai ma lou agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o ala ia o mea faaooina atu. A o le tulaga faava-o-Malo ma le tulaga o le Malo, ua ou tapena i le Afioga i le Loia Sili ma le Matagaluega o Leoleo e faatino ai mea ia. O le lafo lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te faatu atu ai, faailoa aloaia ma tuuina atu uma faamaumauga i lau Afioga aua le faamoemoe. Pule lau Afioga i le aso ma le faatinoga o mea uma e te manatu ai i le isi tatou aso Fono. ona faataatia ai lea o le agatonu o le mataupu lenei. Alofa maia le Atua pulepule tetele, faamoemoe o le tatou taeao ma le aso, tatou tuli i luma. Afai o le auga lea o le faamoemoe e maua ai le filemu o Samoa mo le lumanai, ua matou tapena ma talia aua le filemu ma le nofo fealofani o Samoa. Soifua ma ia manuia. Le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa. Tala na o lenei itula, mai lau Leitio Polenisia.